Ah, the French. They invented the kiss, they built the city of love, and they've turned out to be some of the biggest heartthrobs of all time. So, to flirt with French people, you need the proper words. Luckily, you've come to the right guy. No, not me. French YouTuber Normand has a hilarious video about flirting techniques. And today we're going to watch 4 clips from it and learn all the most important words to land you a French lover. Watch clip number 1 and try to understand as much as possible. Alors pourquoi des fois les meufs quand elles nous accostent dans la rue, elles disent cette phrase nulle? Excuse-moi. Ouais. Je te rassure, hein, je vais pas te draguer. Genre ça nous rassure. Ah, t'es pas là pour me draguer? Ah, j'avoue, ça me rassure. T'imagines, tu serais venu pour me draguer, ça aurait été horrible. Ah ouais. Putain, peut-être on se serait pécho et tout. N'importe quoi. Now let's learn the keywords. Alors pourquoi des fois les meufs quand elles nous accostent dans la rue? Alors pourquoi des fois les meufs quand elles nous accostent dans la rue? Les meufs is a slang term for women, and the French often make these slang words by reversing the syllables in a word, switching them around, in a process called verlan. So, for example, if you take the word woman, une femme, then you switch around those syllables. Femme becomes meuf. Meuf. Saying une meuf will make you seem more hip and cool while you're chatting up these French hotties. Est-ce qu'il y a une meuf entre 20 et 25 ans? Est-ce qu'il y a une meuf entre 20 et 25 ans? Je te rassure, hein, je vais pas te draguer. Je te rassure, hein, je vais pas te draguer. Draguer means to flirt, and it's a bit more familiar, almost slang. You might also hear the more English-sounding flirter. Vous avez du mal à draguer car les femmes ne vous remarquent pas. Vous avez du mal à draguer car les femmes ne vous remarquent pas. Ah, j'avoue, ça me rassure. Ah, j'avoue, ça me rassure. J'avoue means I admit, from the ER verb avouer, the perfect verb for confessing your feelings to somebody en français. Est-ce que je peux... J'avoue tout, oui, c'est moi, enfermez-moi. Est-ce que je peux... J'avoue tout, oui, c'est moi, enfermez-moi. Putain, peut-être on se serait pécho et tout. Putain, peut-être on se serait pécho et tout. Pécho means to hit on somebody or to pick up somebody. And if it looks like a kind of weird word, that's because, again, it is verlan. The original verb is choper, which means basically the same thing, to hit on somebody. So what they do, they switched around those syllables. Choper, pécho. Feel free to treat it just like an infinitive when you're using it in a sentence. Galère. Je voudrais savoir si tu serais partante pour m'apprendre à moi et à quelques potes comment pichot des meufs. Galère. Je voudrais savoir si tu serais partante pour m'apprendre à moi et à quelques potes comment pichot des meufs. Now let's see how much of the clip you understand this time around. Alors pourquoi des fois les meufs quand elles nous accostent dans la rue, elles disent cette phrase nulle? Excuse-moi. Ouais. Je te rassure, hein, je vais pas te draguer. Genre ça nous rassure. Ah, t'es pas là pour me draguer? Ah, j'avoue, ça me rassure. T'imagines, tu serais venu pour me draguer, ça aurait été horrible. Ah ouais. Putain, peut-être on se serait pécho et tout. N'importe quoi. Je me fais tellement rarement draguer que des fois quand il y a une fille qui vient clairement me draguer, j'ai l'impression qu'elle se fout de ma gueule. Je te trouve vraiment mignon. Ah ah, très drôle, super la vanne. Mais non, Nickel. je te jure, je te trouve trop sexy, tu me fais craquer. Bon c'est bon, c'est une caméra cachée, t'as fini? On peut arrêter? J'ai l'impression qu'elle se fout de ma gueule. J'ai l'impression qu'elle se fout de ma gueule. Se foutre de la gueule means to pull someone's leg or to kid somebody. But be careful when you're using this because it's a bit vulgar. Foutre is actually kind of the French F word. Basically, a more literal translation of this phrase would be to laugh at someone's face. But it can be played off in a kind of more playful, flirty way if you want to be like, oh, are you kidding me? Tu fous ma gueule, toi. Tu fous ma gueule, toi. Je te trouve vraiment mignon. Je te trouve vraiment mignon. Mignon simply means cute. So it should be at the top of your French arsenal while you're giving compliments to French cuties. But it can be used to describe anything that's cute, be it a baby or a puppy or whatever. Qu'est-ce que vous êtes mignon alors? Qu'est-ce que vous êtes mignon alors? Ah ah, très drôle, super la vanne. Ah ah, très drôle, super la vanne. Van is slang for joke. But it's not just any kind of joke. Normally it's the joke at the expense of someone else. So think like a dig or a roast. Using une vanne might be a fun way to tease someone while flirting. Alors que la meuf t'a pas raconté de vanne, hein. Alors que la meuf t'a pas raconté de vanne, hein. Mais non, je te jure, je te trouve trop sexy. Mais non, je te jure, je te trouve trop sexy. Je te jure means I swear, from the ER verb jurer.
So if you're confessing your love to somebody in French and want to prove that you're serious, you might want to follow it up with a je te jure. And keep in mind that this isn't like in English, where we just say I swear. You have to have that pronoun in there. So it's always je te jure, je vous jure, I swear to you. Je vous jure que j'ai jamais laissé ce message. Je vous jure que j'ai jamais laissé ce message. Si tu me fais craquer, si tu me fais craquer. Craquer means to fall for someone. So, tu me fais craquer means you're making me fall for you. Craquer just in general means to succumb or to give into something. In this case, a romantic interest. Qu'est-ce qui leur fait plaisir? Qu'est-ce qui les fait craquer? Qu'est-ce qui leur fait plaisir? Qu'est-ce qui les fait craquer? Now, let's see how much of the clip you understand this time around. Je me fais tellement rarement draguer que des fois quand il y a une fille qui vient clairement me draguer, j'ai l'impression qu'elle se fout de ma gueule. Je te trouve vraiment mignon. Ah ah, très drôle, super la vanne. Mais non, Nickel. je te jure, je te trouve trop sexy, tu me fais craquer. Bon, c'est bon, c'est une caméra cachée, t'as fini on peut arrêter? Great job! Now, if you want to study these phrases on your own later, feel free to click on the link in the description below for a free PDF of all of these phrases. But stick around because now we have even more flirting words with clip number 2. Pay close attention. Il y a un truc que je trouve vraiment injuste dans la vie. Pourquoi quand on est en couple, on attire beaucoup plus les meufs que quand on est célibataire? Alors que normalement ça devrait être mieux dans l'autre sens. T'as une copine alors? Ouais, j'ai une copine, ouais. Ah donc t'es en couple? Bah ouais, c'est ça, je suis en couple. Mais donc t'es pas dispo? Non, je suis... Attends. Ah non, mais ah ouais, non, en fait, on a cassé hier. En fait, je suis célibataire. J'avais oublié. Ah t'es Je suis célibataire? célibataire, ouais. Ah le mec en chien quoi. Ah, le loser qui veut draguer des meufs. Non, mais... Pourquoi quand on est en couple, on attire beaucoup plus les meufs que quand on est célibataire? Pourquoi quand on est en couple, on attire beaucoup plus les meufs que quand on est célibataire? Attire means attract, from the ER verb attirer, which seems to be Normand's #1 goal when talking to these French women. Pour capter l'attention ou attirer l'attention de consommateurs de plus. Pour capter l'attention ou attirer l'attention de consommateurs de plus. Now be careful because this next word, célibataire, is a false friend. It does not mean celebrate or celibate, it means single. And it's the most common way to say you're not in a relationship. Quand on est célibataire, notre quotidien change. Quand on est célibataire, notre quotidien change. T'as une copine alors? T'as une copine alors? I feel like in school we often learn that a girlfriend in French is une petite amie, but the much more common way to say this is just to say une copine. It's understood from context that you're not just talking about any friend, that you're talking about a girlfriend. In the same way, your boyfriend can be ton copain or ton mec, your guy. Votre meilleur ami qui a rompu hier avec sa copine. Votre meilleur ami qui a rompu hier avec sa copine. Non, je suis... Attends. Ah non, mais ah ouais, non, en fait, on a cassé hier. Non, je suis... Attends. Ah non, mais ah ouais, non, en fait, on a cassé hier. On a cassé means we broke up, from the ER verb casser. And casser just means literally to break something, even physically. So it basically has the same meaning as in English, right? To break up. This is useful when you're interested in someone and want to make it clear that you're single and ready to mingle. Il faut d'abord casser les œufs. Il faut d'abord casser les œufs. Awesome. Now let's watch the clip again and see how much you understand in round 2. Il y a un truc que je trouve vraiment injuste dans la vie. Pourquoi quand on est en couple, on attire beaucoup plus les meufs que quand on est célibataire? Alors que normalement ça devrait être mieux dans l'autre sens. T'as une copine alors? Ouais, j'ai une copine, ouais. Ah donc t'es en couple? Bah ouais, c'est ça, je suis en couple. Mais donc t'es pas dispo? Non, je suis... Attends. Ah non, mais ah ouais, non, en fait, on a cassé hier. En fait, je suis célibataire. J'avais oublié. Ah t'es célibataire? Je suis célibataire, ouais. Ah le mec en chien quoi. Ah, le loser qui veut draguer des meufs. Non, mais... Quick learning tip, your brain actually retains words much better if you're engaging with interesting content, which means fewer flashcards and more YouTube, Netflix, whatever. The app FluentU uses this idea to supercharge language learning. It basically gives a bunch of real-world interesting videos with interactive subtitles so you never get lost. And you can get a free trial. Just go to the description and click on the link below.
Il y a certaines filles qui sont maquées et pour pas qu'on les drague, elles ont trouvé une technique assez subtile. Elles font référence à leurs copains 45 000 fois par minute. Et c'est assez agréable, surtout quand à la base, t'es pas du tout venu pour les draguer. En tout cas, elle était cool la soirée. Hein. Grave, mon mec il a kiffé aussi. Moi je fais ma crémaillère samedi soir, si tu veux venir, t'es la bienvenue. Ouais, bah carrément. Bah tiens, je viendrai avec mon mec, parce qu'il a une bagnole et tout, ça sera plus simple. Il y a certaines filles qui sont maquées et pour pas qu'on les drague, il y a certaines filles qui sont maquées et pour pas qu'on les drague. Maqué here means in a relationship or taken. And you'll definitely want to know this word because if you're flirting with a French person who says they're maqué, you might end up in l'hôpital. Plus le droit de mater, je suis maqué. Plus tout à la télé, je suis maqué. Plus le droit de mater, je suis maqué. Plus tout à la télé, je suis maqué. Grave, mon mec il a kiffé aussi. Grave, mon mec il a kiffé aussi. Grave here means totally, and it's a very common way of showing agreement with something. And remember, French men, women, and rabbits all love when you affirm what they're saying. Keep in mind though that grave just also means serious. Je souhaite faire du bon gros rock. Ouais, grave. Je souhaite faire du bon gros rock. Ouais, grave. Grave, mon mec il a kiffé aussi. Il a kiffé means he loved it, from the ER verb kiffer. Kiffer just means to love or enjoy something. And fun fact, it's one of those few French words that uses a K because it actually comes from Arabic, since there's a large population of Arabic speakers in France due to post-colonial immigration. While flirting, feel free to use kiffer to describe your interests or your hobbies. Et tu me demandes si je kiffe Noël? Ouais. Et tu me demandes si je kiffe Noël? Ouais. Parce qu'il a une bagnole et tout, ça sera plus simple. Parce qu'il a une bagnole et tout, ça sera plus simple. Bagnole is slang for car, and we don't really have an analogous phrase in English, maybe like my ride or my wheels. But in French, it's a very common slang for car, and you certainly want a classy bagnole to pick up your date in. Alors nous, on prend tous les tableaux et la bagnole, vous le reste. Alors nous, on prend tous les tableaux et la bagnole, vous le reste. Il y a certaines filles qui sont maquées et pour pas qu'on les drague, elles ont trouvé une technique assez subtile. Elles font référence à leurs copains 45 000 fois par minute. Et c'est assez agréable, surtout quand à la base, t'es pas du tout venu pour les draguer. En tout cas, elle était cool la soirée. Hein. Grave, mon mec il a kiffé aussi. Moi je fais ma crémaillère samedi soir, si tu veux venir, t'es la bienvenue. Ouais, bah carrément. Bah tiens, je viendrai avec mon mec, parce qu'il a une bagnole et tout, ça sera plus simple.